Levanzil pa enn biznes sa. Samem ki boukou dimoun pa pe konpran. Zot pe servi levanzil kom enn biznes. Se pa enn biznes sa. Pa bliye ki Zezi dir so bann disip, "Ale, faites de toutes les nations des disciples. Ne prenez ni or, ni larzan, ni soulie, ni baton, car l'ouvrier mérite sa nourriture." E mo donn enn lot verse ankor, dir, "Le juste vivra par la foi." Par lafwa. Me lafwa ki ete? Lafwa enn ferm asirans de seki to pa trouve, me seki to pe atann. Me twa ki to pe fer, twa, dan legliz, to pe dir bann dimoun, met ladim, donn ladim, donn, kifer? Akoz pou to prop vant, pou to prop lintere, to pe fer sa. Me li pa serye. Mo ti anvi priye pou twa, a linstan mem la, mo pe fer video la, mo ti anvi priye pou twa, si twa ki pe pas ladan, ou to kapav enn viktim de seki pe arive la. E mo ti anvi priye pou twa, ki to kourb to latet la kot to ete. Segner Die, to pe trouve ki lanpler ki Satan, a ki pwin pe rod res nou dan lemond, li pe rod res nou atraver bann lix, bann konfor. Segner Die, to konn to bann zanfan, to kone, to apel zot, fer zot retourn a twa, fer zot retourn a zot premie amour, Segner Die. Mo demann twa ki to gid zot, ki to retir zot dan lame de Satan, Segner Die. Pa les zot al lwin avek sa troupo la. Parski, Segner Die, to pe revini tre biento. Mo demann twa, Segner Die, ki to kapav elwagn nou de sa mond la. Pa les nou lizie fixe anba lor later, me gard nou lizie fixe lao ver twa, Segner Die. Li vre parfwa ki nou kapav fer bann kiksoz, nou pe les nou gide par bann lespri move. Me Segner Die, to vinn la pou met lalimier. Segner Die, to kapav briye dan teneb, la kot nou pa pe trouv nanye. Kot nou pe ale, ena enn vwal dan nou lizie, sa vwal de larelizion. Segner Die, mo demann twa ki to kapav briz sa dan nou lavi e ki to kapav ramenn nou la kot tou ti koumanse, ver twa, ver nou premie amour. Dan le nom de Zezi, mo demann twa sela. Amen. E la, se sa partaz la mo ti anvi fer avek zot. Mo espere ki zot inn apresie e ki zot partaz sa video la avek maximum dimoun, parski mo sir ena dimoun ki pe pas ladan. E mo konn boukou dimoun ki pe pas dan sa ki mo pe pase la. Avan mo fini, mo partaz enn ti verse avek zot ki trouv dan Filipien, sapit 6 e verse 24. Non, Filipien, enn ti moman. Mo Labib inn al bien lwin lot paz. Savedir Filipien, sapit 3, verse 18. Ete ki li dir nou? Li dir nou koumsa, car il en est plusieurs qui marchent en ennemis de la croix de Christ. Je vous en ai souvent parlé et j'en parle maintenant encore en pleurant. Leur fin sera la perdition. Ils ont pour Dieu leur ventre. Ils ont pour Dieu leur ventre. Savedir zot manz zis zot, zot. Ils mettent leur gloire dans ce qui fait leur honte. Se sa, enn laont sa, enn laont sa, me zot met zot glwar ladan. Ils ne pensent qu'aux choses de la terre. Ki mo pe dir zot la, mo dir zot, zot bizin les zot regar fixe lao, non pa anba. Mais notre cité à nous est dans les cieux. Laba nou lakaz, se laba ki nou lakaz trouve. D'où nous attendons aussi comme Sauveur le Seigneur Jésus-Christ. Nou pe atann so retour vini. E mo ti pe dir sa lot zour la, mo dir ki larepantans pa enn lapriyer sa. Pa to vini, to vinn la, to azenou, to dir, "Ah, Bondie, pardonn mwa tou bann zafer mo'nn fer." Fini, apre la, to real fer bann kiksoz ki pa bizin, non. Nou tou peser ki la la. Labib dir pena enn sel zis, pa mem enn sel zis. Me larepantans, se enn stil de vi. Savedir, se enn lavi ki nou amene toulezour. Non, Bondie apel nou a repanti toulezour. Zot kone kifer? Parski se labonte de Die ki pous nou a larepantans. Se so bonte, sitan Bondie bon, e sa pous nou a repanti, parski nou pa kapav res dan so prezans. Li telman bon, li telman ranpli lamour, ki kan nou get li, nou trouv nou sal, nou santi nou sal devan li. E se pou sela ki, ou kone bann relizie, enn fason koze, pa pou nanye, Zezi dir, "Voici, je suis à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix, je rentrerai, li pou soupe, li pou." Li pou rant dan lavi dimoun la, li la. Me zot kone ki dan legliz bann la pe fer, zot finn ferm laport, zot finn met Zezi deor, zot pe anpes Zezi rantre. Parski Zezi, kifer kan Zezi pou rantre, pou ena bann sanzman dan legliz. E se sa ki bann dimoun pa anvi. Remarke, meton twa la, twa, to pa'nn dakor avek enn zafer dan legliz, me li biblik. To pa'nn dakor, to montre verse la tou. E bann la ki zot fer, zot dir, "Ay, non, sa garson la, seki pe dir pa bon." Bann la kapav met twa deor dan legliz. Zot met twa deor dan legliz, zot dir bann la aret frekant twa tou. Mo konn enn garson ki fek pas ladan. Zot dir bann la aret frekant twa, me lamour kote ladan? Si sa garson la, si sa dimoun la, si sa madam la, sa tifi la, li vini, li prezant twa enn verse, e twa, to pe dir li enn kiksoz ki pa trouv dan Labib, pourtan dimoun la amenn enn verse avek twa, e twa, to pa pe dakor, e kan to pa pe dakor avek li, se to pa pe dakor avek Zezi an personn, parski Zezi, li servi nou, bann et imin, pou akonplir so volonte lor later. Se sa nou mision. Ayla, mo ti anvi partaz sa avek zot, mo espere ki zot korek. E mo ti anvi dir zot enn dernie ti zafer ankor. Pa gard zot lizie fixe anba, parski lor later ena boukou kiksoz ki pe arive an se moman. Me gard zot lizie fixe lao, e sirtou dan so parol. Dan so parol, la kot zot gagn tou rekonfor, kot tou kestion ki zot ena, zot gagn tou repons ladan. Pas zot letan lir zot Labib. Pa les dimoun kouyonn zot. Lir, relir, to pa pe konprann zafer, to al dimann enn kikenn ki kapav explik twa. Ou mem swa si to pa pe konpran, pa fer nanye mem to pa konpran. Lir lot kiksoz. E enn zour kot to pou trap Labib la, to pou lir sa verse la, to pou konpran li. Parski Lespri Sin, to bizin krwar selman, to bizin krwar ki Lespri Sin kapav fer twa konpran sa verse la. Li kapav fer twa konpran Labib an antie. E larelizion pou dir twa, non. To bizin dimoun pou explik twa. E wi, to bizin dimoun pou explik twa, me Lespri Sin kapav fer twa konpran. Parski Labib dir ki li vinn isi pou ansegn nou. Lespri Sin, li vinn isi pou ansegn nou, pou nou kondir dan tout laverite. Ayla, mo fini sa video la an plas. Mo espere ki zot pas enn bonn zourne, swa enn bonn nwit avek zot fami. E sirtou, pran bien prekosion kan zot pe sorti, parski sa bann zafer ki pe arive la, bann viris la. E sirtou, bwar boukou bann kiksoz natirel, bann remed natirel, rode, bwar, parski se avek sa ki zot lekor, ki zot pou santi zot bien. Serye, lape avek zot.